أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дӀадоьдуш Къуръанан маьӀна тафсир ду. Вай ницкъ ма-ббу. Вай Фатихьа чекхделира. ХӀинца шолгӀа сурат ду, Ал-Бакъара. Иза Мединатехь доьссина сурат ду. Цу сурат чохь дуккха ахкамаш ду. ТӀаккха хьарам-хьанал къастош, йохкар-эцар, Делан некъа тӀехь къахьегар, ламаз, марха, мунепакъ нах, ийман диллина нах, керста нах буьйцуш, церан амалш, церан гӀиллакхаш, уьш муха хила безар, иштта кхидӀа дуьйцуш. Иштта цу чохь вайна ма-хаъара Аятал Курси ду, деза сурат. Цхьа шеко йоцуша, Суратул Бакъара шена чохь доьшуш йолу хӀусам, цу чохь, иншааллахӀ, бозбанчар хир дац, лелийча иза кхочуш хир дац. Амма нагахь санна лелийнехьа, иншааллахӀ, и бозбанчар цу чуьра додур ду, лийр ду, цо болх бийр бац. ХӀунда аьлча Дала иштта деза даийтина и сурат ду. И сурат бес-бесара хенашкахь доьссина ду, цхьана хенахь доьссина дац, хӀора аят шен хьолехь долуш. Дала дуьххьара дӀаволалуш боху: «Алиф лам мим». Ша цу дешнашийн маьӀна вайна хууш дац, амма цу дешнашна маьӀна ца хилар ши маьӀна ду, валлахӀу аӀлам. Дуьххьалера маьӀна иза, масала, Дала боху: «ХӀудан лил муттакъин. Заликал китабу ла райба фихӀи хӀудан лил муттакъин». И жайна хӀара Къуръан ду, шена чохь цхьа а шеко йоцуш, аьлча ша мел дуьйцуш долу хӀума, и бакъ ду, шена чохь шеко йоцуш хӀума ду иза. «ХӀудан лил муттакъин», Делах кхоьруш болчу нахана нийсо. Аьлча цо хӀун гойту? Дика, гӀо, муьлхха хӀума муха ду хьо хаа лууш валахь, Къуръан чу хьаьжча хьуна хууш ду боху. Амма алиф лам санна дуьххьалера цуьнан маьӀна хӀун ду? И алиф лам мим, цуьнан маьӀна вайна ца довзар. Эцуьнан санна кхечу аяташший маьӀна вайна ца хаахьара, вайна нийсо хуур яцара, хьанал, хьарам къаьстар дацара, зуда яло, ягӀийтар, йохка-эцар, кхидӀа дуьнен чохь вахар Ӏар, эхарт дийнахь хиндерг, дуьнен чохь муха ваха везар, Дела вовзар, пайхамарш бовзар вайна хуур дацара. Ца хааро вай жехӀил хуьлуьйтур дара. Вай жехӀил хиларо вай нийса неӀ бовзуьйтур бацара, и ца бовзар бахьана долуш вай галдевр дара, аьлча вай эхарт дийнахь жоьжахати гӀур дара. ХӀунда аьлча вай нийсо хьаэца меттиг бац. Амма АллахӀан къинхетамаца алиф лам мим маьӀна къайладаларха, кхидолу аяташший маьӀна гучудаьлла ду, и гучудалар бахьана долуш вайна нийсо евза. Цо хӀун гойту аьлча, Дала ша бохуш санна ду цуьнан маьӀна. Эцу алиф лам мим маьӀна ша къайладаккхарха, кхидолу аяташший маьӀна ша гучудаьккхина шуна. Деша, Ӏамаде, цаьрца Ӏамал е боху ду иза. ШолгӀа маьӀна, церан маьӀна эхарт дийнахь Дала вайна хоуьйтур ду. ХӀара дара шуна цуьнан маьӀна аьлла. Заликал китаб. Дала боху и жайна, хӀара жайна ца боху Дала, и жайна боху. Иза шен мотт буьйцуш долчу хӀума ду. Масала, ас хьоьга цхьа хӀума аьлла, и ас аьлларг дарий олу-кх ас, масала. Аьлла, хӀинццехь, хӀокхехь ма дайца ас аьлларг. Амма ас и цхьа генахь долуш санна. Цуьнан хӀун маьӀна ду аьлча, масала, хӀара дуй ас хьоьга аьлларг аьлча, ахь тидам чӀогӀа ца бо. ХӀунда аьлча хьайна гуш долуш, цхьа ойхьаза хуьлу, амма и дарий ас аьлларг ахь аьлча, делахь хӀун дара те олий, цхьа гена хьожу хьо. Аьлча ахь ойла йоцу, хьайга ас аьлла долу хӀуманна ахь ойла йо. ХӀан, и ма дара бо, дага а дойш, цу тӀехь чӀагӀло хьо. Цундела Дала боху: «Заликал китабу», и жайна дуй иза? Уллехь долуш хӀара, масала. Къуръан цунна уллехь ду, амма хӀетте а Дала боху: «Заликал китаб», и жайна дуй иза? Вайга тидам бойтуш деана ду и «залика» аьлла долу дош. Ал-китабу, и жайна боху ша хӀара мужалтий, кху тӀехь яздина долу шекъий боху дац. Ша даийтина долу дош дарий боху ду иза. И ша даийтина долу дош дуй, ша олуш Жабраилан, Ӏалайхиссалам, хезна долуш долу, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедеана долуш долу, цо шуна схьадуьйцуш долуш долу и шен дош дуй, и шен жайна. Ла райба фихи, цу чохь цхьа шеко яц шуна. Шеко яц бохург ду, и бакъ ду бохург ду. Къуръанах жимма а шеко ерг, делахь хӀара-м нийса дац, хӀо меттахь галдаьлла, я хӀокхунах со ца теша бохург, и стаг керста ву. Цхьа шеко йоцуш. Цо кхидӀа долу хӀума ша къобалдо бахахь, цундела لا ريب فيه, Делан тешал цул доккха цхьа а хӀума дац. Дала ша тешал деш ду, لا ريب فيه, цу Къуръан чохь долу хӀума шеко ца хилар. Аьлча цу чохь дуьйцуш долу хӀума хьан хьекъало тӀелоцуш дацахь, хьуна хуьлийла цхьа тамашийна хеташ. И муха хир ду, хьан хьекъал тӀаьхьа ца кхуьу цу хӀуманна. Хьан хьекъал тӀаьхьа ца кхиарх, ахь ала дезаш ду: سمعت وأطعت. Хаза хези суна, муьтӀахь хили со. آمنا. Ийман дилла аьлла бен кхин хьан хӀума хила йиш йолуш дац. Со тӀаьхьа ца кхуьу, и хӀун ду, и муха хуьлу бохуш, хеттарш далар ду керстанал. فيه, цу жайнан чохь, оцу Къуръанан чохь, هدى للمتقين, нийсо ю Делах кхоьруш болчарна. Делах кхоьруш болчарна бен яц цу чохь нийсо. ХӀунда аьлча Делах кхоьруш верг бен Къуръан чу хьожуш вац. Керста стаг Къуръан чу ца хьожу, цо кхечанхьа лоьху нийсо, бакъо. ТӀаккха мунафикъ стаго Къуръан чохь ца лоьху. Уггар хьалха мунафикъ стаго ца лоьху нийсо Къуръан чохь. И Къуръан доцург массанхьа а лоьху цо. Керстачул а чӀогӀа хуьлу мунафикъ стаг Къуръан дӀатоьттуш. Керстачул а чӀогӀа хуьлу мунафикъ нийсонан, Къуръанан дуьхьал ваьлла. Цунна хӀумаш дийца гӀерташ, цунна ца дийцалахь а, и лелош волчунна хӀума дийца гӀерташ. Уггар чӀогӀа цу Къуръанан дуьхьал болх беш верг, керстаналлел а чӀогӀа мунафикъ стаг ву. Цо санна болх беш керста стаг хила ца хуьлу. Мунафикъ стагана санна Къуръан ца дезаш, цуьнан санна мостагӀалла долуш керста стаг хуьлуш вац. Цундела бу уьш في الدرك الأسفل من النار, жоьжахатин уггар бухахь. Амма царах лаьцна вай Дала мукъ лахь тӀекхаьчча дуьйцур ду. Масала, жоьжахати ворхӀ тӀегӀан тӀехь ю, уггар бухал тӀегӀан тӀехь мунафикъ нах бу. Царна тӀехулахь мушрик нах бу, царна тӀехулахь вуьшта керста нах бу, иштта кхидӀа, царна тӀехулахь, масала, жуьгтий, эрмалой бу, иштта кхидӀа. والله أعلم. الذين يقيمون الصلاة، الذين يؤمنون بالغيب. ТӀаккха уьш муьлш бу, уьш Делах кхоьруш берш? Уьш кхоьруш, церан сифаташ хӀун ду? Уьш кхоьру, уьш теша къайленах долуш дерг. Къайле хӀун ду? Къайле шаделла хӀума ду хьуна гуш доцург. Дела хьуна гина вац, иза а къайле ду. Ялсамани, жоьжахати хьуна гина яц, иза а къайле ю. Хьесап, эхарт де, кош Ӏазаб. Массо а пайхамар хьуна къайле ю, хьуна цхьаллиг цхьа пайхамар гина вац. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хилла олу хьоьга, хьо теша. Нух хилла олу, хьо теша. Иштта кхиболу пайхамарш хилла олу, хьо теша. «لا نفرق بين أحد من رسله», олий. Цхьаллиг цхьаъ ас къаста ца во, хӀара вац олий. Массарах хьо теша а теша, хьайна уьш гинча санна, цхьа а шеко йоцуш. Цу кепара нагахь санна цхьана пайхамарах хьан шеко хилахь, тӀаккха керстаналла до. Масала, Нух ца хилла, я Яхьъя-пайхамар ца хилла, я Закари ца хилла олий, и стага диллинарг керстаналла ду. ХӀунда аьлча Дала уьш бу боху, цо уьш бац боху. ТӀаккха Далла дуьхьал къамел деш хуьлу уьш. Иза къайле, къайлех тешар хӀун ду и? Масала, и теша кош Ӏазаб хир ду аьлла. ТӀаккха цо хӀун до? И кош Ӏазаб шена ца хилла хӀун хир дара олий, хьажа а хьожий, Ӏамал йо цо цуьнах кӀелхьарвала. Эхарт дийнахь мизан хир ду аьлла теша, терза, дика а, вон а дуссуш ду аьлла. Цундела и къайле ю, цунна гина дац и терза. Дала кху чохь хир ду алар совнах, кхин цхьа а белгало яц цунна ниъна. Къуръанах тӀаккха теша веза. Амма Делах кхоьру иза, тӀаккха цу мизанах теша иза. Аьлча хаьа цунна, шен дика а, вон а дустур дуй. Вон дукха хилахь жоьжахати, дика дукха хилахь ялсамане гӀур вуй. Цундела цо Делах кхера а кхоьрий, шен терза тӀехь шен Ӏамал юстур юй хууий, дика Ӏамал алсам йоккху цо. Аьлча يؤمن بالغيب, къайлаха долчух тешаш ву иза. Къайлаха долчух тешаш воцучо леладо шена луъург, шена ма-тов, ваха а вехий. ويقيمون الصلاة. Дала ца боху ويصلون الصلاة ца боху, я ويصلون ца боху, يقيمون боху. Аьлча гӀуьтту уьш ламазан. Я ламаз гӀаттадо цара. И бохург хӀун ду? Ламаз гӀаттадо цара шен арканашций, шен шуруташций, аьлча шен бехкамашций дан ма-деззара до цара ламаз. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», боху Дала. Баккъала ламазо ца магадо стаг вухатуху боьхачу хӀуманах, масала, иза зина ду, кхидолу боьха хӀуманаш ду, والمنكر, Дала ма де аьлла, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма де аьлла долу хӀума. Ӏеламнаха боху цигахь, нагахь санна ламаз деш волу стаг, и вухатухуш вацахь, цо лелош долчу къинойх цуьнан ламаз къобал дац бохург ду иза. ХӀунда аьлча Дала: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», боху, баккъала ламазо вуха ма туху стаг боьхачу хӀуманашах а, ма де аьлла долу, мункар дина долу хӀуманашах а, амма и вуха волуш вац. ТӀаккха цо деш дерг ламаз дац боху. ХӀунда аьлча цо деш дерг ламаз делахьара, дан ма деззара, хӀокху хӀуманашах вухатухур вара и боху. Оцу хӀуманашах и вухатухуш вац, цо деш дерг ламаз дац боху. ШафиӀи мазхӀабехь ламаз дӀадалара тасбихь тӀехь даккхар ду. Нагахь санна тасбихь даьккхина дацахь, ламаз къобал дац аьлла ду. Цундела, амма нийса дерг, валлаху аӀлам, салам деллачу тӀехь ламаз ша чекхдолуш ду. КхидӀа тасбихь даккхар иза я суннат ду, я суннатул муаккад ду, чӀагӀдина суннат. Валлаху аӀлам. Амма ламаз тӀехь хуьлуш болу мел муьлхарг бу. Хьуна Дела дагахь волчул а, Делах хьо кхерарчул а, Дела хьуна дагахь волчул, хьан матта тӀехь волчул, хьан ойланехь волчул бен хуьлуш бац боху хьуна мел. Аьлчи, масала, ламаз дина ахь, и нийса хьуна тӀера бен ца дела иза. И цхьаъ ду. Ша кошехьа, ахь мел еш йолу Ӏамал, иза ламазаца йоьзна ю. Эхарт дийнахьа, аьлчи, кошахьа хьоьга кхо хаттар ду лур долуш, вайна ма хаьара, иза хьан Дела мила ву, хьан дин мила ду, хӀун ду, хьан веана волу стаг мила вара аьлла. Цу кхааннанна ахь жоп деллачул тӀаьхьа хьан барт хаттар чекхдолуш дац. ТӀаккха хьан ламазе хьовса. Ахь ламаз муха дина? Дан ма-деззара дӀаделлий, кхочуш диний ахь, шен-шен хенахь? Нагахь санна хьан ламаз чекхдалахь, аьлчи, дан ма-деззара хьо ламазаш деш хиллехьа, кхидӀа ахь йина йолу Ӏамалш, Делан некъа тӀехь къахьегар, сагӀа, ден-ненан дика хилар, вежаршца дика хилар, иштта кхидӀа муьлхха ахь кхидӀа йина йолу Ӏамал хьан ягаръеш ю. Нагахь санна ахь ламаз дан ма-деззара дина дацахь, аьлчи, хьан ламаз къобал ца хиларх, хьан ша йолу Ӏамал йовзуш ю боху. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, ша ламаз деш воцуш волу стаг и мила ву аьлла, Ӏеламнаха цу тӀехь къовсам бу, бусалба ву я вац аьлла. Гуттар а нийса дерг, валлаху аӀлам, иза бусалба вац. Цо мел чӀогӀа шахӀадат даладахь, ламаз деш воцуш волу стаг, керста стаг, и шиъ и цхьа тера ву, цаьршинна юкъахь цхьа а башхо яц. Аьлчи, ламаз деш воцуш волу стаг керста ву. Ламаз деш воцуш волу стаг ву, урс хьаькхна йолу хӀума яа мегаш дац, иза боьха ю, нажас ю, хьарам ю. Ламаз деш воцуш волу стеге зуда яхийта а ца мега, я ламаз деш йоцург яло а ца мега, и шиъ дола ца долу. И шиъ дола маца дер ду аьлча, вовшийн нагахь санна шиъ а ламаз деш дацахь. Амма цаьршиннах цхьаъ ламаз деш далахь, беш болу мах кхочуш хуьлуш бац. Шиъ а ламаз деш дацахь, тӀаккха мах кхочуш хир бу цаьршинна. Валлаху аӀлам. Эцу кепара ламаз деш воцуш волу стаг лийча а ца во, марчо а ца Ӏаржадо, доӀа ламаз а ца до, бусалбанех кешнашке дӀа а ца вуьгу. ТӀаккха цунна хӀун дан деза аьлла Ӏеламнаха, хьожа ца ялийта, цхьана эрна ара дӀавуллур ву аьлла. Валлаху аӀлам. Цундела и ламаз дарий, ца дарий, иза доккха ши хӀума ду, кхочуш ма-дарра. Эцу кепара и ламаз даккха ма-деззара чекхдаккхар. Ламаз боху иза, ас-сала боху, цуьнан шен маьӀна доӀа дар ду. Аьлчи и ламаз хьо дӀаволавеллачул тӀаьхьа чекхваллалц ахь деш дерш доӀанаш ду. Вай хьалха ма-дийццара, Фатихьа доьшуш доӀанаш до ахь, цкъа дуьххьара Далла хастам бо ахь, юха доӀа до ахь, хьастало ахь цунна. Эцу кепара ламазан тӀехь доӀанаш дан мегаш йолу меттигаш, Дала хьуна жоп луш йолу меттигаш, уьш муьлхарг ю аьлча, рукуӀе ваханчул тӀаьхьа, сужуде ваханчул тӀаьхьа, аттахьият деш ваьлча салам далале а, и меттигаш ахь цигахь дина долу доӀа Дала хьуна жоп луш ду, иншааллахӀ. Цундела хьадисехь деана ду, шаьш сужуде дахча, цигахь доӀанаш алсам делаш, Дала жоп луш ду. Уггар Далла герга вер меттиг ю. Эцу кепара ша бусалба стаг ламаз деш сужуде вахча, иблис доьлхуш холчу хӀутту боху, адамега сужуд де эли, адам сужуде даха, иза декъала хили. Шега сужуд де элира, ша сужуд ца дира, ша дакъаза дели олий, холчу хӀутту иза. Цундела ламаза иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, и деш верг бусалба а волуш, ца деш верг керста а волуш. Валлаху аӀлам. Иза амма ша дан ма дезара дан деза. Нахегахь кхин цхьа цамгар ю. Масала, нах даиман сиха хуьлу, наха олу, сиха ламаз дина цхьа ваха веза со. Муххале ламаз ду паргӀат дан дезаш дерг. ГӀуллакх ду ахь хьайна а сиха дан дезаш. ХӀунда аьлча стагана хаа деза, ша паргӀат дина долу ламаз, иза дуй тӀедогӀуш долу беркат. Далла тӀе а тевжина, хьайн дан дезаш цхьа гӀуллакх далахь сиха, масала, Далла тӀе а тевжина, ахьа дан ма дезара Деле деха а доьхуш ламаз дой, хьайн дан дезаш долу гӀуллакх хьо дина ваьлча Дала шен лаахь чекхдаккха там бу. Я хьо и гӀуллакх дан воьдучу хенахь хьуна цигахь хир долуш цхьа зе дара, Дала хьо цу зенах кӀелхьарваьккха. Хьуна хууш доцуш, эхарт дийнахь бен хьуна хууш доцуш. Я хьуна хьо цига вахча сиха и гӀуллакх дан, масала, хьуна хин боцуш болу Дала пайда хилийта хьуна, хьуна хууш доцуш, эхарт дийнахь бен хьуна и хуур доцуш. Цундела ламаз сиха дина ваха веза бохург, и хӀума шен коьртачул гӀиллакхера, амалера дӀадаккха деза, ламаз муххале дан ма деззара дӀадала деза. Ламазан шен хӀуманаш ду, иза дац а до, иза тӀетӀа а узу, масала, цомгуш валахь, я догӀа догӀуш далахь, я кхерам балахь, ламаз тӀетӀа а узур ду. Амма цӀаьллиг цӀа ламаз дита йиш йолуш дац. Боьдуш тӀом балахь, боьдуш тӀом балахь, цигахь диъна шиъ аят ду, МаӀмана суратехьа, ламаза воьдуш, ведда воьдуш далахь, боьдуш тӀом балахь, ахь ламаз дан дезаш хилар. ЦӀаьллиг цӀа тӀедолуш дац. Ламаз маца тӀедолу аьлча, цӀа далахь ахь и дича тӀедолу хьуна, шозлагӀа далахь, хьекъал чуьра ваьлча тӀедолу иза, кхоалгӀа далахь, велча тӀедолу иза, доьалгӀаниг кхиъна валахь тӀехь, кхиаза валахь тӀехь дац цунна иза. Кхиалц. Амма ламаза уггар лахара бере дӀадоладайта дезаш ду 7 шо кхаьчча. ХӀунда аьлча марзвалийтархьама, кхиъна ваьллачул тӀаьхьа ламаз де баьхча, цунна и хууш ца хилча, и тӀехь ду. Цундела бере, кхиале 7 шо кхаьчча уггар лахара дӀадоладайта дезаш ду ламаз. «ومما رزقناهم ينفقون». Шайна Дала деллачу рицкъанаха нафакъа ло цара кхечарна. Цигахь дуьххьарлера дуьйцуш дерг иза закат ду. И закат, иза рукн ю ламаз санна исламан. Абу Бакр, Дела реза хуьлийла цунна, закат ца дала дуьхьал бевллаш, уьш байа а байина, цаьрца тӀом бина, уьш юханехьа хьаберзалц. ХӀунда аьлча цунна дуьхьал валар иза керстанал ду. Лур дац цхьа дуьхьал валар иза керстанал ду. Дала боху: «وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون». Бала бу, аьлча Ӏазаб ду цу мушрик нахана, боху Дала. Церан, царна ца хилара, царна Ӏазаб хилара белгалонех цхьа бехко: «لا يؤتون الزكاة», закат ца ло цара. И закат ца далара Делаца керстанал ду, вай хьалха ма-аллара, нагахь санна ша лур ма дац цара дуьхьал ваьллехь. Вуьш ша муха дала деза, и ца хууш цхьа иштта виснехьа, тӀаккха ша хуучаьрга хатта а хаьттина, цу тӀехьа ша ца делла йолу хенаш хьажа а хьаьжжина, масала, закат лур ду цо. Масала, закат дала дезаш долу хӀуманашха цхьа хӀума ду, ахь цхьанна декхар делча, дукху нехий хуьлу хаттар, ахь цхьаьнга декхар делча, ахь делла долу декхар тӀе закат лой. Хьайна и декхар хьан деллазарца закат лур дац ахьа, цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь хуьлийла иза. Амма хьайна ахь декхар деллачуьнгара юха хьан догӀу хьуна хьан ахча, ахь и закат ца делла долу шераш дагар а дина, эцу шераш тӀера закат лур ду ахьа, ахь цхьаьнга делла долу декхарле. Доцца аьлча, закат иза, вайна ма хаъара, исламан рукнах цхьа рукн ю, ца лур ду аьлла дуьхьал ваьлларг иза, иза хьаваллалца, юха тӀеверзалца иза вуьйш ву, вуха веача цуьнга даьхни тӀера закат луш ду. Ша закат луш йолу хӀумаш уьш стом бу, устагӀий ду, бежнаш ду, эмкалш ю. Масала, котамаш тӀера закат ца ло, тӀаккха хастам тӀера закат ца ло. Аьлча хох, жӀанк, эцу хӀумаш тӀера уьш мел ду, копс царна уьш мел дуккха ларх, царна тӀера закат ца ло. والله أعلم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك. И ийман диллина болу нах уьш бу уьш, хьоьга доссийначух ийман диллуш. Аьлча, и бохург хӀун ду? Эцу ийман диллина болу нах Шайна мел хала далахь, иза Къуръано бохург чекхдаккха хьовза уьш. «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون». ХӀунда аьлча царна хаьа, цхьа хӀума хила тарло царна дезаш, амма и гӀо долуш, хӀунда аьлча Дала боху. Я царна хаьа, царна ца дезаш долуш, амма цуьнан и дика долуш дича. Цундела Делах теша а теший, масала, Къуръано цхьа хӀума де бахь, шайна и хала далахь, шайна и ца дезахь, и дича гӀо хетахь шена, цо Дала баххар тӀаккха хӀара дика гӀо хуьлийла яц олий, цо и хӀума до. Аьлча «يؤمن بكتاب الله», аьлча Делан жайнах тешаш ву иза. Дала хӀара де бах суна и тоьуш ду. Аьлча цара хаттарш ца ло и хӀунда ду. Ийман диллина волчу стага хатта луш дац хӀунда деш ду. Дала де бах и деш ду. «سمعت وأطعت» ала дезаш ду. Хеза а хези, муьтӀахь а хили. И ца алара, иза жуьгти хӀума ду, дуьххьара жуьгти ша галбовлар бахьанашах цхьа бахьана ду. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀара иштта де аьлча, хӀунда, стенна, хӀун бахьана ду, вай цу тӀе кхочур ду, хӀунда аьлча Бакъара чохь дуккха а жуьгтех лаьцна дуьйцу, къаьсттина сурату Бакъара, Бакъара лаьцна долу дийцарх лаьцна. Иза хӀокху чохь ду. Цу хьокъехь тиллина ю и сурат Бакъарин цӀе, эци аттах лаьцна дийцар хилар бахьана долуш, сурат Бакъара чохь. Ийман диллина болчу нахана ма-аллара хаьа, Дала шайна тӀе цхьа хӀума диллинехь, и шайна хала далахь я цуьнан тӀаьхье гӀо хетахь, Дала бах и дика бен хуьлийла яц олий цара и до. Я ма де бахь, шайна и дика хетахь, дезахь цара и ца до. Аьлча «يؤمنون بكتاب الله». Цара ийман диллина, уьш тешаш бу Делан жайнах. «وما أنزل من قبلك». Иштта хьалха дӀадахана долу жайнашех тоьшу уьш. Тавратах, Инжилах, Забурах, Сухьуфах. Амма вай хьалха ма-аллара, уьш хьукме дац. Кхин цхьа хӀума ду, цхьаболчара тилбелла олу, масала, и таханлерчу дийнахь карахь ду бохуш ду кхеран жайнаш. Таврат, Инжил там, Библи олу царах. Уьш дац уьш. Уьш ша хийцина ду, тӀе а диттина, тӀера дӀа а даьхна, цигахь далахь а, муьлхарг хӀун ду ца хууш, Делан дош муьлхарг ду ца хууш дисина цигахь. Цундела вай ийман диллинарш и жайнаш дац. Цхьаболчарна уьш ду моьтту. ХӀара, масала, хӀокхеран Таврат ду хӀара олу цхьаболчара галбовла. Иза ала мегар долуш дац. И дац и Таврат. Вай тешаш дерш, вай тешаш дезаш дерш уьш муьлха жайнаш ду? Ӏийса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, цуьнга диъна долу жайна, Инжил. Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, диънарг вай бохург и ду, хӀокхара хийца а хийцина, тӀе а детташ, тӀера дӀадаьхнарш дац. Иштта Дауде, Ӏалайхиссалам, иштта ИбрахӀиме, Ӏалайхиссалам, доьссина долу сухьуфаш. Вай царах теша. ХӀокхара ду бохуш долу, церан жайнаш ду бохуш долу жайнашех тешаш дац вай. Аса кепара кхин цхьа хӀума ду. Цхьаболчара галбовлий олу, масала, нохчийн, гӀазкхийн маттахь, кхечу маттахь, ингалс маттахь дина талмадаш ду-кх Къуръанан гочам, переводаш. ХӀара Къуръан ду олу. Иза алал керстанал ду. Къуръан иза Ӏарби маттахь бегде дац. Къуръан Ӏарби маттахь долчух бен ала мегар долуш дац. Кхечуьнга Къуръан алар иза керстанал ду, доккха керстанал ду, дин чуьра ара а волуш. Цундела кхечуьнга, масала, оьрсийн маттахь яздина дуй, Къуръан маьӀна ду хӀара. Къуръанан гочам дина ду хӀара. И дешнаш ала деза, хӀара Къуръан ду алар и мегар долуш дац. Нагахь санна шайна цхьаьна иштта цхьамма олуш хазахь, иза ала дезаш ду, и ала мегар дац хьуна аьлла. ДӀакхайкха доьза, Къуръан аьлча, цуьнан маьӀна цхьаъ ду. Ахь бохург Ӏарби маттахь, ша ма-дарра Къуръанан Ӏарабийян, Ӏарби маттахь Делегара Жабраил-малике йолу, Ӏалайхиссалам, вай элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу, Ӏарби маттахь деана долу ниг бен Къуръан маьӀна и бен кхиниг бохург дац иза. И алара вай ма-аллара и керстанал ду. «وما أنزل من قبلك», вай ма-аллара хьалха, хьоьга хьалха деана долу жайнашах теша уьш, цхьа а шеко йоцуш. Амма церан хьукмаш дӀадаьхна ду, ма-аллара Къуръан бен лелаш дац. «وبالآخرة هم يوقنون». Иштта уьш доггах тешаш бу эхартах. Доггах эхартах тешаш бохург хӀун ду? Цу эхартан кечам беш бу уьш. ХӀунда аьлча, масала, ахь дуьнен чохь со кхана ваха везаш ву олий, хьо цига воьдуш, хьайна оьшуш мел йолу хӀума ахь тахане хьагулйо. Хьайна цигахь бухахь цхьаъ кечван везаш вала, ахь цуьнга заьӀе туху, иштта-вуьштта вогӀу шуна хӀара важа муха олу вистхуьлу. Цигахь хӀун ду олий, цуьнга вистхуьлу, ша долу хӀума хаа а хуий, хьайн ницкъ ма-ббу, Хьайн ницкъ ма-ббу, кечам бой воьду хьо цига воьдуча. Нагахь санна хьуна цхьа хӀума ца хиънехь, цхьа хӀума я ахь кечам ца бинехь, хьайн ницкъе ца кхачча висна хьо. Иштта хила везаш ву хьо дуьнен чохь эхартан. Нагахь санна хьоьга эхартан цхьа кечам ца бан беллехь, ца бинехь а, хьоьга бан ца белла хила безаш бу. Масала, ламаз хьоьга хӀоьттина дан ца делла хиъ Ӏийне бен. Я марха хьоьга кхаба ца делла хьо цомгуш волун дела. Иштта бахьанаш ахь цхьа Ӏибадат ца динехь, Дала хьуна делла долу бахьана долуш ца дина хила дезаш ду ахь. Я, масала, закат ахь ца делла, хӀунда аьлча хьан даьхни ца хилла дела. ТӀаккха хьоьга Дала эр дац, закат хӀунда ца делира аьлла. Ахь марха хӀунда ца кхайбира эр дац хьоьга Дала, хӀунда аьлча хьо цомгуш хилла, кхабалуш хьол тӀехь ца хилла. Аьлча, хьуна хьо цхьаъ воьдучу хенахь, ахь цу хӀуманна кечам ца бина, хьайна ца хиъна дела и бан безий, я хьан аьтто ца хилла дела. Эцу кеппара хила деза хьо. Ахь эхартан кечам ца бинехь цхьана Ӏамална, хьоьга и я ца елла дела, я хьуна и ца хиъна дела цхьаерг. Ялуш ша ца йина йолу, ца бина болу кечам ялуш ца йина йолу Ӏамалах жоп хоттур долуш ду. ХӀунда аьлча Дала массо а ниӀматах жоп хоттур долуш ду, цхьа шеко яц. Массо а чу ниӀматах Дала жоп хоттур долуш ду. БӀаьрг, лег, хазар, ког, куьг, кхидолу яар, малар, массо а хӀуманах Дала жоп хоттур долуш ду. Амма ахь массо а хӀуманна жоп ца далахь, хьо жоьжахате вогӀуьйтур волуш вац. Коьртаниг, «الحمد لله رب العالمين» ахь аьллехь, эццахь массо а хӀуманна хастам бина. «الحمد لله رب العالمين», иштта дуьззина дош Къуръан чохь ялхазза деана ду, «الحمد لله» аьлла Къуръан чохь 23-зза деана ду. والله أعلم. Нагахь санна стаг буьззина Далла хастам беш валахь, иза «الحمد لله رب العالمين» олу. Нагахь санна стаг муьлхха шена цхьа хилла долу ниӀматан, шен цхьа гӀуллакх кхочуш хилча, я ша зенах кӀелхьарваьлча, цо «الحمد لله رب العالمين» олий, иза буьззина АллахӀана хастам бинарг лоруш ву. Цундела гӀо тӀедиъчи, дика тӀедиъчи, даиман «الحمد لله رب العالمين» ала. Нагахь санна цо гӀо тӀедиъчи, «الحمد لله رب العالمين» алахь, Дала цуьнан гӀо диканне хуьйцур ду, диканна цо алахь, Дала цуьнан дика алсам доккхур ду. Цхьа шеко яц цу тӀехь. Цундела уьш эхартах тешаш бу. Ма-аллара, кечам бо цара цунах. Жоьжахатех кӀелхьарбовлар, ялсамане баха. Эхарт дийнахь уьш тешар кхин цхьаъ хӀун ду? Эхарт дийнахь вайна ма-хаъара, ша верг вогӀур волуш ву верзина. «ولباس التقوى ذلك خير», боху Дала. ХӀо эхарт дийнахь ша верг верзина хир волуш ву, амма уьш тӀейоьхна хир болуш бу боху церан духарш церан Ӏамале хьаьжжина. Масала, цхьана Ӏамал кӀезиг елахь, масала, цунна хечий бен тоьар яц. Я вукхунна хечий коч тоьар ду. Цхьаъ хӀумма йоцуш хир ву. Цундела цуьнан Ӏамале хьаьжжина ду и шадерг. «لباس التقوى», аьлча и муха хир ву аьлча, цуьнан Ӏаврат эхарт дийнахь дӀа муха къовлур долуш ду аьлча, цуьнан Ӏамале хьаьжжина. ХӀокхуьнан кӀади 2 метр ду, доцучун ах ду, хӀокхуьнан да дац. ХӀорш хӀокхо шен дуьззина дегӀ дӀакъовлур ду, вукхо шен ах къовлур ду, важа верзина хир ву. Эцу кеппара хӀума ду эхарт дийнахь. Цундела эхарт дийнахь ша хила ма-везара къовлавала лууш волчо дуьнен чохь шена Ӏамалан Делах кхерар, Делах кхерар, и духар шена гучудаккха деза, и Ӏаво деза шена. Цхьа шеко йоцуша, ша долу адам деллачул тӀаьхьа, ша долу дӀадаьллачул тӀаьхьа, массо а хуш хьалха вар долуш ду, хӀора адамина тхьум чохьа ху ду. ХӀора адаман. Адам ша дерриге дахка а делла дӀадер долуш ду, хӀунда аьлча адамаха, латтаха дугӀлуг даьккхина ду вай кхоьллина долу латта. И латтана юха дӀалур долуш ду цуьнгара хьаэцарх тера. Юха и хуш хьагулдийр ду маликаш. Уьш ша кхечу латтана дӀатосур долуш ду, цигахьа 40 шарахь догӀа догӀур долуш ду. 40 шарахь догӀа ма диъна, и хуш ша хьаладевр долуш ду, хьалайолуш йолу хутал санна. 73 долу, والله أعلم. ТӀаккха Дала синош арахоьцур долуш ду, хӀора дегӀан чу шен-шен са даьлла. Цигахьа уьш хир бу тӀаккха дуьззина адамаш. Амма церан тӀедухуш долу духар Делах церах кхерарх тера хир ду. Цхьаберш Дала циггара, уьш лаьттачех циггара шен Ӏаршана кӀел буьгур болуш бу, цхьаберш цигахьа къинхетам бина юьстах богӀур болуш бу, цхьаберш цигахь эзар шерашкахь лаьттар болуш бу. Бес-бесара бу. Масала, Дала цу эхарт дийнахьа цхьа а барт ца хоттуша, шен къинхетам бина, шен Ӏаршан ӀиндагӀан кӀел буьгур болчарах цхьаъ бу, Делан дуьхьа дукха веза волу шиъ ву. ТӀаккха ша кхайкхинчех хаза товш йолу зудчо шен зина де аьлча, ца до со, Делах кхоьру аьлла дӀаваханарг ву. Иштта маьждиге лелаш, маьждиге неӀ бина лелларг ву, Делах кхеравелла бӀаьргах хи даьлларг ву. Цундела Делах мел кхоьру, Далла герга воьду, кхидӀа йолу дуьнен чу хӀуманах мел кхоьру, цуьнах воду. أولئك على هدى من ربهم. И сифаташ долуш болу нах, аьлча, и къайлаха долчух теша уьш, тӀаккха ламаз до цара, шайгахь долчу сагӀанаха, шайгахь долчу ризкъанаха сагӀа ло цара. И сагӀах лаьцна кхин цхьа хӀума ду, и сагӀа хӀун хӀума ду аьлча, فأصدق وأكن من الصالحين боху. ХӀай сан Делахь, со юханехьа дуьнен чу вахийтахьа боху эцу стаго. Со дика стаг хир варх сагӀа а делла. Аьлча и сагӀа луш волу стаг и дика стаг хуьлуш ву. Башхо яц цо луш долу сагӀа 1 сом бен дацахь, я 10 сом бен дацахь, цо дукха мел ло, Дала ахь цхьаъ деллехь, Дала хьуна 10 дӀа дуьллуш ду. И цхьаъ ду. ШолгӀа, и сагӀа шен чохь болчарна сагӀа далара ши мел бу, ара волчунна сагӀа далара цхьа мел бу. Масала, хьайн доьзална, хӀусамнанна, йишина, вешина, дена, нанна ахь сагӀа далара хьуна ши мел бу. И муьлха бу боху? Гергарло лардо ахь? ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض ма боху иза Дала. Гергарло хедош бу уьш, шайна омра дина долу леладе аьлла, латтана тӀехь бохам бо цара. Аьлчи Дала леладе боху хьоьга гергарло, йишица, весица, кӀентаца, йоӀца, денаца, ненаца, деваша, ненайиша, дехой, ненахой доцца аьлча. Амма цигахь бехкамаш ду, уьш хедо дезаш долу меттигаш бу, уьш вайна бовза а бевза, уьш юха кхечанхьа буьйцур бу. Дала мукъ лахь. Доцца аьлча, и сагӀа шен гергарчунна далар шиъ мел бу, нехан стагана балар цхьа мел бу. Иштта элчано, масала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, устагӀ бийна хилла, цо шадерриге деккха цхьа тӀе доцург. ТӀаккха Ӏайшас, Дела реза хуьлийла цунна, шадерриге дӀаса ма беа, вайшимма цхьа тӀе бен ма ца дити аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вайшимма дӀасадекънарг вайшимма ду хьуна, хӀара вайшимма дитинарг вайшимма дац хьуна аьлла. Цундела и шадерриге дӀа а делла, доьзална хӀумма а ма йита бохург дац иза, доцца аьлча, ахь луш долу сагӀа, иза Дала хьуна эхарт дийнахь дӀадуьллуш ду, сагӀа луш волу стаг Далла дукха веза, тӀаккха ахь луш долу сагӀа иза ахь Деле луш долу декхар ду, Дала хьуна эхарт дийнахь схьалур долуш. أولئك على هدى من ربهم. И хӀумаш шадерриге лелош болу и нах вай хӀинцца дийцина болу, уьш бу шайн Делан нийсонехь. Аьлча и хьенехий, минехий нийсонехь тӀехь бац уьш. Деле бен нийсо яц бохург ду и цӀа далахь. Дала дуьйцург бен бакъ дац, нийса дац бохург ду и. Дала дуьйцург бен, цу тӀехь бен хьо чекхваьлча бен декъала хуьлуш вац бохург ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀегара йолу нийсо ю иза. Цунна санна нийса нийсо йовш, цуьнниг бен кхин нийсо йоцуш ду иза. АллахӀе бен яц нийсо, цуьнниг бен нийсо яц, цу тӀехь хӀоьттича бен стаг нислуш вац. КхидӀа дерг шадерриге цхьа а шеко йоцуш тӀагӀут ду иза. И мел дика а, хаза а, товш хетар. Дин чуьра ара волуш долу хӀуманашах кхин цхьа хӀума хӀун ду аьлча, муьлхха цхьа хӀума, и цхьа хаза хуьлийла, товш хуьлийла иза. Делахь чӀогӀа дика Ӏаш бу эцу пачхьалкхехь, хӀунда аьлча церан хӀара-хӀара ду, иштта хьукам ду, тӀаккха хӀокху, масала, эцу нахана иштта гӀо деш хьукам ду, церан доцучарна хӀокху кӀелара болуш хьукам ду цо, масала, хийла бусалба наха, бусалба бу бохуш наха, и хӀума къа хьастадо. Керста пачхьалкхаш. И хьесто мегар дац. Ала мегар ду, церан иштта гӀиллакх товш ду, масала, и гӀиллакх цхьа хьуна и товш долуш, бусалба дин дуьхьал хила йиш йолуш ду иза. Цундела дуьххьара церан хаза долу гӀиллакх хьуна хаза хеташ долу, я нахана цара деш долу цхьа гӀо хьуна хаза дика хеташ долу, хьо дуьхьал хьажа везаш ву, динехь нийса дуй те аьлла. Динехь муха ду те? Нагахь санна динехь хьуна нийса карадахь, тӀаккха вай динехь долу хӀума ду цара хьаэцна леладеш, ма дика ду царна аьлла, иштта ала мегар ду. Амма вуьшта пачхьалкх цхьа хаза дика товш ехаш Ӏаш хилча, мубашаратан ма-аллара, и пачхьалкх дика Ӏаш ю, иштта санна Ӏа везарх алара, иза мегар долуш дац, и стаг керстаналли чу важа кхерам бу. Ма дика Ӏа уьш хьажахь, ша долу хаза дика ду-кх церан, беран иштта до цара, зудчун иштта до цара, хӀара иштта ло цара, хӀокхунна важа ло цара олий, хьасто. Цундела и кхераме хӀумаш ду, керстанийн гӀиллакхаш, и хӀумаш хьесто мегар дац. Цуьнах лаьцна Дала мукъ лахь кхечу хьолехь дуьйцур ду вай. وأولئك هم المفلحون. Уьш бу, уьш боху Дала, декъала хилла болу нах. Декъала хилларг мила ву? Дала декъала хилларг мила лоруш ву? Декъала хилларг лоруш ву ша кхалххац Делах кхера а кхоьруш, ша кхалххалц Далла Ӏибадат а деш, ша кхалххалц Делан нийсоне тӀехь Дала бохучу кепара чекхваьлла, бусалба а волуш хила ма-веззара велларг ву иза декъала хилларг. Муфлихьун. Аьлчи, жоьжахатех кӀелхьарбевлла уьш боху Дала, ялсамани чу баха уьш боху Дала. Иштта аьлчи, къайлах долчух тийши иза. Ламаз ди цара дан ма-дезара, сагӀа делли цара, тӀаккха дала ма-дезара. Эхартах тийши уьш юха а. Цундела шаьш Делах тешар хӀун ду? Ша Далла дуьхьал гӀур вуй хууш. Цо шегара барт хоттур буй хууша, цо цунна дуьхьал вахча ша ойхьаза хилийта, цо цунна дуьхьал Ӏамал йо, ша юьхьӀаьржа ца хилийта. ТӀаккха эцу кепара кхин ду цо тӀедехкина долу фараид ша дерриге кхочушдо цо. И даг декъала хуьлуш ву. Валлаху аӀлам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ИншааллахӀ, диснарг кхана дӀадолор ду вай.